Pakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, ngagmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Hay, awanen may gatang iti makan. Awan pa'y maibayad iti abang. Anong santa pa'y laang kisya? Hanya ngay nga rod, katawan mo tidak kila kwartata. Makauma ti kastoy. At danto ka di. Ay nawaw, kaano nga rod? Amangan ko na datam amum amabalin na pagutangan tamanin. Nagado iti online. Ngam amangan no saan ta makabayad. Kasla ididamo nga imutang ta. Dagulit pa'y tinakautangan ta. Wala, ngam saan mo tingag singsingir ita? At least, nakalibre ta. Kaya't mo asawan? Umutang tamanan? Wala, nadalakid ditam amum. Sige, agbiro kak nga rod iti online. Ado dagiti agpapautang iti online ka. Bilyam tay basit lang ti requirements na. Tapno saan ta marigatan nga umutang, bakit? Kumusta mo nga tadaliyo ken kisya ijay syudad? Mano abula na yung awan ti damag ko may papan kadakwada. Wen nga raw, di dapat ag-text when umawag ka data. Bayam, taramidin dati kay kayat da. No apay nga min adida kayat ti agnaad dito'y balay ah. Eh nawaw, dagi jay pa iti kulam. Kay kayat da ijay syudad, tanawayada ang mga ramid iti kay kayat da. Di da ngamin kayat ti mabagbagaan kay. Magastusan da ijay syudad lakay. Magatang amin ijay tawan ti libre. Ken adapay abang da abayadan da. Apay madanagan kalao na ilang. Kas jay nga rod mo iti kayat da. Mala, itimplaan lakman kid di iti kapek. Di mo sarsaritahan ti may papan kadag jay adwa ta pumudot ti ulok. Adamo gatas lakay. Kapi nga rod ti kayat ko. Sika ni Kisha, husto akkaday? Siyak nga rod. Pasensya kan ano naladawak iti oras anak tulagan ta. Di magasak pa'y ngamin iti ayan ti kapsat ko. Okay laang. Mano a minuto laang mati panaguray ko. Ada ka di ay dim dita? Ada. Sakbay nga ited ko ti kwarta nga utangam, ag picture tapay. Ay nawaw. Masapul ka di pa'y nga agpicture ta. Adamat ay di. Kasapulan tapno ada ebidensya. Si kakit di mo't. Saan ko mo't nga itarayan ti utang ko kat. Awan mo't imbagak nga itarayam ti utang mo. Kaya't kula ang ti makasigurado. Okay. Kan adapay gayam ti pirmaam. Ay nawaw. Nagadumot tan madam. Kasta talaga. Saan mo't amabalin nga ited kula ang ti kwarta keng ka. Agpirma ka pa'y. Kalpasan na, agpicture ta, sakbay nga ited ko ti kwarta. Ang mga no ag video ka pa eh. Wan ano kayat mo ti video, may mayat manen. Ada akon layo. Ada yung pautang da kwartakin ka? Ay nawaw. Ada siyak pa'y ti kunam. Anya nga rod ti ginatang mo si Denta nga eh. Nangi-take outak iti paboritom asidaan. Aday na. Ay, ada ka din naluto nga innapoy. Sa anak pa yan nakaluto. Nay, apay nga eh. Nag-text akmat kan ka. Kapas basak lang itay, nakaturugak ngamin. Anya, Tapno di mo ko na, agluto akon. kasta agawa am tamabisbisin akmatan. Ayun gayam, imay ka diti landlady dito'y itay. Imay agsingsingir manan nga maimbagak nga urayan na ka. Nasaya at mat nga rodno kasta. Saan anagungat? Saan taimbagak ang makabayad da iti abang ta? Iso amayat ti isem na kabayatan ti panagsarsarita mi. Makiinumak man marilitay. Ay, sige maray. Adamo danum dita. Makiinom kalata. Sa dino tinaggapuam ayamaray. Ay. Asla na bang banog kalaunay. Ay, nagapuak ijay abagatan maray. Intulod ko ti kamuti nga order ti kasinsin kaw. Isumo lagayam anabang banog ka. Wun nga road. Ay, wun gayam.
Nagpasyudad ak idi kalman. Kahit Ay, anya kumaita no nagpasyudad ka, Maray. naranaak ni Kisha nga anak mo, Maray. Ay nawaw, nakitam ni Kisha ije syudad, Maray. Wan, ngam saan kun nga inasitgan, tagdardaras mo. Kasta aya. Itikas di alang anak at madlaw ko a problemado, Maray. Saan nga mauawag kan kaya? Saan mo't, Maray? Saan na mo lang a replyan dagiti text ko kang kuana? Mano abulan mo tin asaan ko anakit kita day di ataaw. Di da nga rod kaya ti agawid, Maray. Kaya da ti agabang ije syudad, ngam ti agawid dito'y balay. Hello? Apay nga itala ang asinong batam ti awag ko, si Kaki siya. Ay, pasensya kan, madam. Busy kami ngamin ita. Kat, kumusta? Kaano abayadan nyo ti utang yung kanyak? Urayan mi lang ti sweldo mi, madam. Kaano nga raw? Ay, kwa, madam. Intun umay asabado. Sigurado ka di dayta. Ang mga nuululbudan nakmanad. Ay, pudno ti bagbagak, madam. Adda trabaho mi iti boyfriend ko. Makabayad kami. Sigurado am laang. Laglagi pa mga ada ti picture mo kanyak. At dapay ti pinirmaam. Uwan, madam. Ag-message sakto kan ka. Sige, madam, agpakada akong tagtrabaho kami manen. Bye! Awag nga awag mo, tayo nga army. Apay kamin asinong batam ti awag na. Un ata dagulit mat nga rod. Sapay imbagam nga agbayad tano Sabado. Un nga rod. Ammo kong taramidan ta. Tapno saan da ta singirin. Anya teramidan ta. Ibagakin kwa na apim musay kan. Ay nawaw, apay akas tamot ten Leo. Pamarang laang. Tapno saan nga agsingir. Agidda ka lang, dapitsurin ka. Isunto ti isin ko ken kwa na. Amangan numadlaw na nga agul-ulbud ta. Siyak ti makaam mo. I-edit kun to tiladawan mo. Sakbay nga isin ko tapno di na madlaw. Pag tinulungan ta, bakit? Anya di insen mo kanyak, Leo? Awanan, madam. Anya ti awanan? Pimusayan ni Kisha. Saan man asyak ti ululbudam si ka? Pudno ti bagbagan. Iawid mi ni ti lugar da. Nupudno ti bagbagam. Apay nga raw nga active ti social media account na? Kuha ngamin, madam. Amok ti password na. Amok, agras-rason ka laang. Pudno ti bagbagan, madam. Mingmingan nyo ngamin alaimbag tilatawal ngayon sen ko kada kayo, Saan asyak ti ululbudam? Tano maduktalak ti pudno, da kayon to itinobiam ti maibabain. Anya ti imbaga na ngay. Agdwa-dwa nga rod kanyak. Anya? Diyan mo, noan niya taramidan ta ita. Anya nga tano agawid tapay laang iti ayanda na ng kantatang. Saan nakadinga mo, Ijay? Saan pa'y? No kasta nga rod. Agawid ta iti lugar yo. Tapno marigatan amang sapul kadata. Naibagak mo't lang ngamin ken kuha nga iyawid mi ti bangkay mo iti lugar yo. Ala, rugyan ta nga rodon ti agimpake, ta agawid tapay laang. Delikado ta maggaya mo dito'y. Anya nga ita, nag-aawid kayo mutlang itinobyaw. Dito'y kami nga agnaad tatang. Eh nawa, anya tinaknakan nyo adwa? Awan matkit di tatang. Kila at mata na panunot yun sa agnaid dito'y balay. Kit di yumot kayat iday. Gaputan na amiris mi, asaan kami amarigatan no dito iti pagnaadan mi tatang. Oho, sa anak amamati iti bagbagam si ka, Kisha. Anyat kayat yung asawan tatang. Amangan may no dati kalukwan nyo iti syudad. Kit nagawid kayo dito lugar tayaw. Ta dito iti napanunot yung apaglimangan. Na, apay nga amo ni tatang tipod no. Nakarik na nga ta. Makitam day ta, di ka makasungbat iti mbakaking ka. Ay saan apod no ti bagbagayo tatang. Awan at traso mi iti uray asino man anya. Anya ti pagsaritaan tananang. Maipapan iti kila at apanagawid yu iti nobyaw. Nanang, nasurok a makalawas min ditoy. Aging ga itakit agdwa-dwa ni tatang yaw. Di yulatan ikaskaso ni tatang, nanang.
Anya kumatiam mo ni tatang ngay. Amangan mo, nupod no ti atap ni tatang yaw. Ay nawaw, uray da kayo, nanang. Naakaran kayo matan iti sakit ni tatang. Kaya't kula ang ti makasigurado anak ko. Tapno amumimit at aramiden minukwa. Awan parikot mi nanang. Awan atraso mi. Sigurado ka kaday. Sige nanang, paypayapayan nak ni Leo. Amangan no adda na patag nga ibagana. Ituloy tanto ti agsarita inton madamdama. Nakitak metla ang dalayo kun kisya maray. Manu abulan ti bakasyon da dito'y balayaw. Di ta balayan ti pagnaedan da marilitay. Ay ha, imanugot da. Wan maray, ngem sa bali ti atapan nila kay ikaw. Apay mag. Atapan na nga amangan no ada ti kalukwan nga inaramid ti dua ije syudad. Isu akela at anagawid da di ta balay. Ay nawaw, awan pa'y matnangag kaw maray. Awan pa'y ita maray. Ngam saan tayo asigurado kadagiti sumarsarnupay nga aldaw. At impos ni Madam Army, Kisha. Ay nawaw, anya nga'y timpos na. Kaya't naamaamuan, nupod no api musay kan. So nga impos na tinsin ko aladawan mo kankwana. Anya, Matanaagan akon, tanagpos mo ni ti Facebook. Ado pa yung tinang-share. Amangan no adamang idanon kadagiti tatakkel mo. Kan amangan no ag-viral tamatan. anya nga'y ti aramiden ta ita. Diyak mo. Oras siya kat matanagan ak ni ti mapaspasamak. Diyak kayat ti ag-viral. Diyak kayat ti maibabain. Anya nga ta, numangisen ka iti lamay kankwana. Pangala ako maitipityo nga isen ko kankwana ngay. No saan na pa'y lang nga i-delete ti post na. Awanin ag-viral tan at talaga. Mabalin ti agsaludsod, nana. Asino ka na ka? Siyak ni Armina na. Ada nga min tao asap sa pulak. Nadamag ko adito'y lugar yu ti address na. Asinaw ti sapsapulam. Ada ka di am-amu yung agnagan iti Kisha kan Leo? Ha? Dahito ti ladawan na, nana. Kitaan nyo man nung mairupaan nyo? Anya ti masapul mo iti dayta a babae. Ada utang na kanyak, nana. Anya? Tijak pa'y kayat, nangisen ti nobyo na itiladawan na, tapim musay kanukat nga rod. Pimusay. Kat no limabas ni Kisha dito'y balay itay agsapa. Nukasta nga rod, pudno ti atap ko, kan pudno ti naibagada kanyak, ululbudan naklaang. Mabalin ka di nga isuro yung kanyak no sa dino ti balayda, nana. Ay, madam, anya nga itar aramidin nyo dito'y balay? Tinaibaga ni Leo anobyom kat pimusay kakano. Ay, kuha, madam. Ngam saan magaya mapudno. Ay, pasensya kayo no nagulbod kami, madam. Tijak pa'y kayat kat ilimlim mga anak. Da kayo lang haruden ti adda atraso na. Da kayo pa'y ti kasta. Naimbaglangan ata nagpusak iti Facebook. Ay, agbayad kami, madam. Alaman nga rod, bayadan nyo ti utang yaw. Ti kayat ko kat bayadan nyo abuo. Ay, kuha, madam. Ikan na kami kumamot ay iti makalawas apawayway. Ti kayat ko kat agsasarita tayo iti sangwanan ti kapitan nyo ditoy. Amang ano inton madamdama kat lukwan nakmanan. Kunak tumay, adda kalukwan ng inaramid yung adwa. Ay, pasensya kayong tatang. Pasensya kayong tata. Imbabay nyo launay ti pamilya tayo. Saanin ang maulit, tatang? Awanin katawaan da tayo nagiti tattao. Nalaing kayo nga umutang. Ngam numasingil kayo. Agpamarang kayo apimusay kayo. Awan ngamin ti pangalaan mi ti pagbayad mi. Isu ana aramid mi ti kasjay tata. Pudno tinaibaga ni Leo, tatang. No awan ti pagbayad yaw. Saan kayo nga umutang? Naturad kayo kanumay nga gabang iti syudad. Tagayam, awan ti gastusin yaw. Bayadan nyo ti utang yaw. Saan ada kami iti inayaw ti babay nyo? Nag-viral ti impos ni Army Arupa ti anak mo, Mari Ilang. Wan nga rod maray. No apay nga main taimbaga daan na tayo ni Kisha. Uray saan mag? Awang kano pagbayad da iti inutang da, dayjay laang tinapanunot da pamuspusan, tapno saan da masingir maray. Ay, nawaw.
Apay ngamin nga umutang da, no di damot lagayam kabailan ti agbayad. Day tangarod maray. Kita tinapasamak. Nag-viral dalak nga raw. Awanan na, isudan ti katkatawaan dagiti tattao. Isu akas taunay ti unget ni Rudy kadakwada maray. Uray asin umut amaray. Nakababain nga tatikas di ngay naramid da. Saan damutin nga ubeng. At dadan iti husto nga edad. Agsubli kamin kanleyo ijay syudad, nanang. Ay nawaw, apay nga agsubli kayo pay laang ijay. Wan ata nakababain nga rod, nanang. Naa, Nag-viral ti kalukan mi. Nakababain ka dagiti kalugaran tayo. saan kayo na pumanaw? Aggardin kay kididitaw. Anya? No anya timang mangagyaw, ano san yu Tada kayo matinagaramid iti kalukwan. Dumngag ka no ada ti maibagbaga kang ka. Di mo ipilit ti agnaad ijay syudad. No naggapo iti utang ti kwarta agas gastusam. Nakababain nga rod ti agnaed dito'y, nanang. Apay, kayat yumanon ti agbayral aya. Kayat yaw ti maibabain. Saan, nanang? No kasta nga raw, dumngag kayaw no ada ti maibaga kada kayaw. Saan anatangkan ti ulo yaw? Taamangan no inton sumarunaw kut saan kayo laang nga agbayral. Amangan no maibalod kayo pa yan. Ay, nawaw! No imutang ka, naskan laang nga rudmet abayadam. Iti kasta, awan to ti pakaibabainam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Sa dino ti papanab ilay. Ay nawaw, makapakigtot ka mo, Nana Francisca. Naa, di mo pa'y sinugbatan ti saludsud ko, ngam sa balimbit ti bagbagam. Mapanak iti ayan ni Nana Berta. Gumatangak iti sidaan kan meriendaan mi. Schedule nga min ti recording mi ita, Nana. Recording iti anya? Recording iti drama, tapno adda manendenggan dagiti subscribers mi iti YouTube. Tapno adda denggen dagiti subscribers me. Kasla adumat ti subscribers da ito'y babae. Anya ti kunayo, Nana? Ulitin nyo man? Si Kaki Dimay, saan maipapan kang katiinsawang kau? Agpatuloy ka kiday, tapno saan ka mataktak itilakad mo. Di naklatan ikaskasaw. Ay nawaw, nagadumutan ti ginatang mo, Ellen, nakaw. Tada kadwami amangan, Nana. Adda bisita yaw. Dagiti kadwak nga ag-recording iti drama, Nana. Kunak ano adda simang patabisita yaw. Adwan nyo ti i-record yo tapno addaman mo't denggan may. Nana, kinapudno na, naurnong ti i-record mi ita. Husto tapno adda urayag. Naimbag la aliw-liwa kabayatan ti panaglakok. Ayun, Nana. Adda ko bag mo dita, nakaw. Ayun, Nana. Nangalaak na amok nga ado ti umay ko gatangan. Malamod to'y ngarudan ta iso ti pangikargaak. Adda selopin dito, ingam na ingpis ngamin. Mala, agtugaw kabiit, ta isupot ko tigat-gatangam. Si Mang Putandaman ng Cecil, lakay.
Wain, itaypay. At dada iti recording room. Ay nawaw, nasa pa da ah. Una, tatiimbagam ka no, kat ato ti record yu ita. Ay wan, naurno nga rod lakay. Nabayagmat nga minan idi na udi ang nag-record kami. Mudo yung daginatang mo, tasya kung timakam mo. Ilotom da gito'y ah. Saan akong agimatang iti rekado, taad dapay mat na bati. O kilaan ba ka? Tapno maibos ti sigurd nga istak dito yung balay. Tapno masukatan mo't ah. Win ah. Ay wan gayam, pinagkapim ka di ida. Nalpasin na ba ka? Okay. Mala, si kangaruden ti makamo nga agluto, tamapanak iti ayanda. I-set up mi dagiti rumbang ama i-set up. Itikas na, marugyan mi matan ti trabaho mi. Itistor ka dito papa ng Francisca ba ka? Wine, apay kaday. Ipalod mo man ti cellphone number ka. Ay nawaw, an mo manantilod. At ako matigayat ko adenggan ba ka? Anya mananday ta? Pagdengag akiti drama. At ang samot man ang upload ni Elaine. Damag ko kit nag-record da iti sa badaw. Drama la ka na yun. Naadik kamutan. Isumit nga rod tiliw-liwak ba ka? Paludam man ti number ko ah. Saan man asyak ti ibabaon mo? Saan nga ija istor ti papanak? Na, no di mo kaya, ipagam itinasaya at siyak man lang ti mapan. Kasta mapangkamay. Well, mapanag! Nagatulaki di ngay pagpagam dita. Ay nawaw, apay ngay nagdap mo kat agdengdengagak iti drama. Kunak ano nakaturog kan? Makatitilang mo nga minta drama adang denggam. Sa anak anaturogan niya, nakakidumaklaang. Ay, jak amo kang kainggaw. Unaw, nasilyan kay ti drama da Elaine. Iso anapudot man ang ti daram. Ay sana, itian niya kumaaga po ang mapasagida nak. Una, takasla si kamot di starring iti drama da. Maragdakdakas. Na, saan man asyak ti pagpungpung tutom si kainggaw? Di nak ikumkumpara, ta sa anak ama nagdakdakas. Iti kastato no ti boses mo, kat kasla apektado kalauna itin drama da. Nonsense mo nga mintis istoryaan da. No siya, at damot ti maadal tayaw. Talaga lang kiti anasilyan ka. Iso akasta ti bagbagam. Ay, agtal na ka man! Nasilyan mo't nga ibagbagam dita. Ay na, Francisca, bakit? Nabayagan nga agdindin nata. Amok ti ugalim. Ay na, pasensya ka ninggaw. Diyak nangangag tuk-tuk-tuk kagayam. Napigsamot kami ti drama dengdenggam itay. Ay, uwan nga rod. Ang nalpas mo't kitin. Agpatatagayam. Mahilig akmot nga agdengag iti drama. Uwan atay sumot tiliw-liwak. Naimbag ko na taadamanan in-upload ni Ellen akalugaran tayaw. Sigurado nga daman ng ti ipos na no alas 12. Isumanan ti orayak Ay, anya nga minan ti umay mugatangan. Adala kom a soft drinks kabsat. Anya akulor ti kayat ma. Adda ti orange. Ay, adapay. Ikanak iti may salang. Pato'y tibayan ko. Nakitam ka din ba kay? Ay, nawaw. Ti anya, Joel na kay. Di komenta iti drama in-upload mo iti YouTube Anya timbagada ay? Basaham latan Tama nga no istorya kat adan to ti kurang na. Ay, nawaw. Asino day ta nag-comment? Diyak mo't amam mo. Nan kita akman. Kompormi mo ti drama yo. Ay, nawaw. Asino day ito eh? Diyak mo Mayat mo ti taray ti istorya. Isumot lang ti bagbaga dagiti kalugaran tayo nga adik iti drama. Ay, talagang addadag iti tattao akasta ti kapanunutan da, lakay. Toxic da nga rod bakit? No di da kayat ti maipopost, di saan dangag-dangag. Ay, una yan ang mindset ti tattao ita panawin. Ang tinapatag, kat awan ti mabadbad di kam apada matao. Kaladalat ta income mo, bakit? Ay, wala. Day tati kapat gan, lakay. Nagadumatan, tinegatibo a comment ko iti YouTube dayjay nga ilain. Ngum kasla awang makitkitan Di na bitin pansinan. Anya nga tano,
Amukon, agarami dakmanan iti may nga account kaw. Bordado ti ikargak anagang kaw. Iti kasta, kat saan amadlaw. Saan ko asar dengan dayto nga ilain? Marmarwam. Oh, anya ti mapaspasamakon ka bakal? Ay nawaw. Agmauyong kan samot taon. Agmauyong mga ibagbagam dita. Apay nga rod aso manao ka, kat awan mo't kasarsaritam. Kasarsaritak matibagik Anya kumapay ngay. Ay, agmauyong ka talaga. For your information, sa anak nga agmauyong anya, mas daawak laang no apay asaan apan pansinan ni Elaine dagiti negatibo a comment ko iti YouTube na. Kunak tumag, sikatin nang i-comment iti nakitak. Apal munday ta. Sa anak nga agpaabak, Oh, agarami dak iti may sapay adami account, tag-commentak manan iti dramang impus na. Ibabain ko daytoy a babae. inton kwan, madismaya. Kasta talaga ti planaw. Kayat ko ang madismaya dayjay nga Elaine. Demonyo ka magaya matao no kasta. Gimatangak iti naimas apagsangwan tala kay. Ay nawaw, adda kwartang bakay. Adda gumatangak ka din no awan. Manungay ti sweldo mi ti YouTube bakay. Secret. Saan ko nga ibagbagakan ka? Dakkel siguro niya. Sakto lang. Tamay sa asupot ngay. Anya ti linawon deta. Fried chicken lakay. Adda lang harudin ti ginatang mo ulit chong. Gimatang ka pa'y manin iti fried chicken bakal. Saan para kadata ti fried chicken aginatang ko? Anya? Para ken Nana Berta daytoy. Solid supporter ko dayjay abakot. Iso para manak manmet ni Nana Berta. Ay, sigurado amaragsakan day jay bakal. Anya ti gatagom nakaw. Saan nakagumatang nana? Ay nawaw. Anya ngay nga road. Apay ngay may ka. Imayak, taikan kayo iti fried chicken, nana. Ha? Nagsweldo akmanin. Iso aparamanan kayo manmat? Nay, ay sos. Agyaman aklaunay Tanakalagip ka na kaong. Awan anyaman na, nana. Oh, adi nana. Alain nyo. Tani, agpakada akmatlaan. Ay katagkape kapay Saanan nana? Agururay ngamin nila kay ko iji balay. Mangal daw kami mutan. Ay kasta ka de. Mala, inton maminsan tungarudan. Kat agyaman akmanan iti inted mau. Anya ti may imbaga dayjay nga Elaine kang kama, Roberta. Nangyag iti fried chicken, maray. Aya, Wun, nagsweldo ka nung amin. ipalastog naman nga minada. Ay na, saan akasta ni Ellen? Pangit mo nga ro ti drama nga aramiden da. Mayat mo't no siyakla amay sa. At damot ti maad-adal. Kan siyempre, liwliwamot laangan Pangit ko na lang arudan. Ay nawaw, apay akastamot ti ibagbagam. At dakadidakas nga inaramid na kan ka. Awam mo kiday, ngam kagurak launay da dya babae. Ay nawaw, saan ka amaawatan? Guraam di tao kat awan mo dakas nga inaramid na kan ka. Di mo ka dinabasa dagiti kumain, kan real talk ka dagiti drama na. No kasta. Si kagayam jay basher na. Siya nga raw, adu ti inaramid ko nga account ko. Takayat ko nga iparupa kong kuha na nga awan ti sir-sirbi ti drama na. Panag ko na masapul nga agpadoktor kan, Mari Francisca. Narigat ti maadaan iti sakit nga awan agas na. At damanin barong nga account bakal. Basher manan? Wain, dagiti drama artist mo matante babas da. Saanan ati istorya. Nagadumot tinday tanga account ti basher lakay. Kaar-aramid laang bakal. Asino nga tati tao iti likodan dagita nga account? Amok no asino bakal. Dagiti liimod nga umapapal ka. Ay, awan ti amuda nga aramiden. No di agsao iti negatibo. Kasta ti epekto na no inuubing ti panuno ti may sa tao bakal. Ken gura ken apal ti adda iti kaung ganda. Ag-recording kayon samot manan.
Ay nawaw, kasanoan na amuan nyo, nana. Wan taado man ng tiginatang mo. Ag-record kami manen, tapno adadenggan nyo, nana. Ay, wan man nakaw. Nangagkumutin amin a drama yaw. No daduma kat ulit-ulitak pa yun adengdenggan dagiti daduma. Agyaman naklauna iti suportayo, nana. Agyaman mo, taadaliw-liwame. Maya ti mindset mo. Uray ibabas na ka ni Francisca. Uray dakas ti ikom-comment na iti drama ngay upload mo. Kat saan ka na dismaya? Anya ti kunayo, Nana Berta? Ni Nana Francisca gayam ti basher ko? Ay kwa! Ay sus, lawan ko. Amu ko no asino ti basher ko na kay. No asino ti akin ko kwa kadagijay nga account. Sino ngay bakit? Ni Nana Francisca kanumot ko na ni Nana Berta. Ay nawaw, pudno ka de. Wala kay. Nailawan ni Nana Berta tinang dakamat itay. Isuan na amwak. Dayjay gayam abakbakitan. At da siguro ti drama manakasairan tirik nana. Ay, saan nga amin a drama kat may papankan kwa na? No ipagarup na may papankan kwa na ti istorya. Iso ti ayan ti parikot. Saan kat asya? Diyak mo tan mabirukan ti speaker bakit? Adanwam ti speaker aya. Agdengag ako may ti drama. Ay nawaw, drama manan. Iso nga rod mo ti liwliwak. No agdeng ka iti drama, saan ang masapul nga i-speaker mo? Na, Agsaysayang ka lang iti load kuna manan. apay kumasayang ti load. Kat naibagakmat adag iti drama iti YouTube ti liwliwak. Dagita YouTubers ti bumaknang no kastalaan. Ay nawaw, no kayat mo di agaramid kamot iti YouTube mo. Ag-content kamay, tapno saan aday to umapapal, kan ag-kumkomment iti kumkumpormit among aramidan. Di mo ka di amaw, a feedback dagijay lakay. Feedback tapno mapasaya at dati drama da. Saan akas di ti comment ti concern at awan niya? Basaam ti comment mo. Madlaw nga dati nayon na sa balay. Kan maysa, no talaga nasaya at ti panggab mo. Apay ang masapul nga agaramid ka iti ado-adami account. Sa bali mo ti ugali ti asawa am kabsat. Un nga raw kabsat. No basbasaak dagiti comment na iti drama ni Ellen na kalugaran. Kaslaawan panunot na. Wad now, napasagidan dayjay iso akas jay. Apal na mutlaangan di duma. Saan mo't nga amin kat para kan kwa na? No di na kayat adenggan ti drama de Ellen, ay kat mabalin mo tasan nga agdengag. Isumit timbaga kan wana. Ngam kaslag mauyong. Bakbakitan nga wanakam na. Ay, unayin ayadag iti tattao saan anaragsak iti biyagda. Naimbaglaengan at natibker ti pakinakam ni Ellen. Saan anadismaya, oray kas jay ti ikom-comment ni Francisca. Likliklikan naksamit na Francisca. Ha? Itay pa'y akit kitaan kayo, ngam kasla saan dakmat amakit kita. Ay kwa, Elaine. Mabain kayo kade? Wano, mabutang kayo, taamuyo nga addabasol yo kanya. Si Kaki Dimot. Apay ko mga agbutengak ngay. Da kayo gayam ti agkom-comment iti negatibo iti YouTube ko, nana. Da kayo gayam di bakbaketan a basher ko. Kinapudno na sa anak abasher nakaw. Ay nawaw, no saan kayo a basher? Anya nga rod ngay. Nagkomentak iti kasjay tapno mapasaya at yupay dagiti drama yaw. Konsernak laeng mait. Ay nanana, saan akas di ti pa nag-comment ti tao a concern? Negatibo mo't amin ti comment yo. No talaga a concern kayo, ibagayo iti nasaya at awagas. Kat no awan mo't tinasaya at ama i-comment yo, may mayat no agulimag kayo. Bakit kayo nana? Agaramid kay kit di iti nasaya at itipadayo a tao. Di kay agbalin a kontrabida. Bakbakitan abasher ko na nakidi kanya kon. Pudno mag, di mo ilibak ta bakit kang agpaisaw.
Ngam kaslawan panunot mo. Uray si ka, Inggaw. Kastamot ti ibagam kanyak. Apay, masaktan ka kaday. Asino ti asawam aya? Sika, ngam saan aga putas sika ta asawak. Kat kanunungak ti dakas nga ramid mo. Anya nga ta ti marignam, no ibagada abakbakitan ka ngam inuubing ta panunot mo. Anya? Nagaramid ka pa iti dami account. Tapnula ang maibas mo ni Ellen. Anya klase ti kapanunutan day ta. Alawunan, basol kaun. Awanan na. No maamuan dagiti kalugaran tayo taramid mo. Sigurado ang maibas ka mo. No awan nga min tinasaya at ama i-comment mo. Saan kalatan nga kumkoment. No saan mo akayat ti istorya. Simple laang. Saan ka nga agdengeg. Ay, nawaw! Di kinaimbag ti may sa tao kat maipakita babaan iti panagsasauna. Di ka nga rod agdarasudos, pilyam ti agbalin anaannad iti amin nga oras. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti may sa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Na, apay nga agil-ilad ka laang dita si ka Andrea. Apay kadi ayamanang. Agluto ka kumamatan ah. Nasapa pa'y mo't manang. Ay nawaw, anya nasapa mo't nga ibagbagam dita, kat agala sa ismutan. Nasapa pa'y kuna lang arudan. Hay, saan man ati kinasadot mo ti ipakpakat mo? Di mo ibaga asyak pay laang ti paglutwam. Amumot anak kitang dana. No nabannog ka, aginana ka lang dita. Siya kunti maka mong agluto. Ay, day takot tijak kayat kun ka. Ay, nawaw. Agluto ka laang mo ngamin no kay kayat mo. Anya nga oras ngayon amangan tayo no kastalaang. Ni manang mo't, nakapikpik sa manan ti sa una. Kasano, kat kas kalabaldado iti kastangar aramidong. Agil ilad laang da tao, ibagayo mo't tan abaldado. Ay, nawaw. Pudno mo't, kas kalabaldado, takasadot mo ti aggunay dito'y balay. Di mo mo't nga rod kayat ti agaplay iti trabaho. Itay pa'y amakadlawa ka. Anya ti madlaw mo, lakay. Saan kayo matang agsarsarita iti kabsat mo? Uray tong palbiag asaan kami agsarita. Awan nasakit abakrang ko, Artemio. Ay nawaw, anya man ti di yung nagkinawatan nga kabsat. Kasano mo ngamin, kas labaldado da itakabsat ko. Kasarita mi tinasaya at abakit. Namin ano mo tin akinasarita. Ngam awan latamad ti mapaspasamak. Kas labaldado at talaga. Day tala agpadpadakkel iti ubot ti ammunang aramiden. Noon niya man ti di yung nagkinawatan. Pagsaritaan nyo anasaya at amuyo mo't amay sa abalay laang ti pagnanagdan tayo. Saan mo't amabalin apapanawam ti kabsat mo? Tabalay dagiti dadakkel yu da ito. Ay, nauma akon lakay. Imbagak mo't nga mingken kay de nga agabang tayo ngam di mo kayat. Sikat ti nagdesisyon nga agnad tayo dito. Iso nga aganos ka. Adda ka din ni ading mo Andrea Jebalayaw, kanakan Mirasol. Adda angkel, apay. Diyak mo ngamin maranaan. Ibagak ko mga agaplay ti bikir iti kasinsin niyaw. Kano kas labaldado day di akabsat ko angkel. Isumanen tinagapaan mi idi Lunes. Kaslabalda daw. Kasadot na ti aggunay day jay. Day talaang mat agpupupok ijay balay ti amuna. Agpadpadakkel iti ubot.
Anya, Day tatipod no, Uncle. Narigat ang maibaon day jay. Sigurado nga apaan nak no ibagak nga agaplay iti trabaho. bala, sakto lang hindi makisarita kin kwa na. Nasaysaya at pay, Uncle. No adda kayat yung nga ibaga, idiretso yulatan kan kwa na. Tatalagang agsubang kami no agsaua. At damat gayam ti sana nagkinaawatan da Mirasol kin Andrea nga agkabsat bakay. Anya ti saan daan nagkinaawatan sa Torlakay. Kas labaldado ka nung amin ni Andrea. Kanayon ka nung agpupok iti balayda. Di na kayat ti aggunay. Wala, tamo na nga adda ni Manang na. No apay mo't ngamin nga ijay anag naid da Mirasol ah. Dayta nga road lakay. May mayat no saan nga iti family house dati pag naedanda. Nang runa kat kasta ti kabsat na. May mayat no limasin dalaengen. Naku nampay bakit? Kahit nakasaritam ka din ni Andrea. Saan pa'y? Sikanto ti mangibagakan kwa na numapan ka itayanda. Adda ka pi iti tirmos, anti suleng. Mga lakay-laangan iti tasayaw. Saan akapiti gagara kaanakan? Anya nga ro ti gagarayo, ante? Imayak, taumay ko ibaga nga agaplay ka kumameten iti trabaho. Tapno saan ama uma ti kabsat mo ken ka. Ay nawaw. Anya ti kayat yu asawan? Tapno saan nga agreklamo ni Mirasol. Tapno di na ibaga akas kalabaldado. Agaplay ka iti trabaho. No kayat mo, agaplay ka iti bakery ti kasinsinyo. Naa, nagistoryaman gaya man ti loko. Oh, apay an napaulimag ka. Di mo ka di kayat ti agtrabaho. Ay, kwa ante. Awan pa'y iti planok ti agtrabaho. Na, kaanon tungay? Nariga mo't no agaplayak kat saan kumula ang aseryoswan ti trabaho. Maadda anak pa'y kiidi iti bad record no ipilit ko ti agaplay. Anya manan ti impulpulong mo kadaan ti suleng? Impulong. Awan amok dita. Ay nawaw. Apay nga ron nga ammo dati maipapan iti apat ah. Dayjay ka di? Makitam dayta. Ammo matlagayam ti kayat ko asawan kat. Agin di ammo kapay lang amin dita. Tapno ibagakan ka sa anak anagipulong. Oho, di da maamo ano di mo na ibaga kadakwada. Adda makagapo no apay an naistoryak ti may papan iti dayjay abanag kini Uncle Sator. Ti bagam kit day, kayat mo ti agpabida. No nauma kayo kanyak, mabalin mo't apumanaw kayo. Da kayo ti pumanaw, tasikamot ti nakiasawa. Saan ang mabalin asyak ti agadyas para iti pamilyayo? Adda na biro ka, apagabangan tayo, Mirasol bakit? Ijay? Iti ayan ni Auntie Ines. Nalakalaan da abang ijay. Pagururayan tayo amalpas ti kalapaw tayo. Kaano nga rod nga umakar tayo? Sikati makam mo bakit? Mabalin no bigat? Nasaysayat manan bakit? Narigat agan anos dito. Sakit grabe no agapa kayo iti kabsat mo. Kurang laangan kat agkinabil kayo. Bun atakas jay mga minti ugal yun na. Kas labaldado ko na lang arudin. Agulimag kan. Ang mga numangag nakakat agsubang kay manay. Mabusurak launay kan kuha na lakay. Ti panunutom latan kat lumasin tayo mutlaangan. Awanan ti pa kasi kuram. Agab-abang magaya mandamanang Mumirasaul, Andrea. Ay nawaw, kapilitan ante, kapilitan nga agadyas da. Saan mo't amabalin asyak ti agadyas para kadakwada. Anusan da ti agabang ta isuda mo't ti nagdesisyon nga agpamilya. Kasano ka nga ingarudeng? Kabaalak ti bagik ante. Awan mo't nga rod trabaho. Agtrabaho isuda laang ayat ti kabaalan na ti agtrabaho. Naka-apply ka ka din. Saan pa'y nga mag-applyak to? Ang mga no hiring pa'y laang ti bakery ti kasinsin mi ante. At damot na nabirukan da kaduada. Nukas na nga rod, agaplaya kon iti sabali. Ay katun agtrabaho ka tapno adda kanam. Saan kat aday ta kinasadot mo tinangruna? Agap-abang madgaya man da Mirasol suleng bakit? Idi kanupay napalabas alawas lakay. Osto, ano limasin da mutan? Tapno maliklikan ti panagapad ang agkapsat.
Kan, tapno masursuro mo't ni Andrea ti tumakder iti bukod na asaka. Nako nampay, lakay. Aso kan pusa ngamin dagiti agkapsat. No si bibiyag pa'y dagiti dadakkel da. Sigurado ang makaungit dagiti. Babakit dan, ngam kaslawan manaknakom da. Kasano mo ngamin kat sadot ni Andrea. Uray asino mo't ano kasjay ti kabalay mo. Talaga ang masikuran ka. Ditan pagsaritaan di may papan iti day tabanang bakit. Isuda mo't tin ati makaammo ang mga rami iti pagsayaatan da. Mangidasar kakit din iti kanantatani. Mabisi na kon. Busy kayo kaday, Auntie Suleng? Adda ka din napatag nga ibagam. Amangan kunak no adati amamuyo amayat agumatang iti balay kandaga, Ante. Ay nawaw. Awanan kwartam aya. Panagsusweldo mo't ita. Nagigkata kun iti trabaho, Ante. Anya. Iso nga ilakok ti dagaken balay, iti kasta, adati gastusak no agabrudak. Agabrod ka. Anya kumapay, Ante, ipadas kumamatigasat ko iti abroad. Anya. Tulungan na amang ilako, Ante. Ikang kay tulaangan iti komisyon niyo no gatangan dati balay kandaga. Ay pangaasim Andrea. Di ka agdardara sudos. Kasaritam nga umuna ti kabsat mo no anya mo ti maibagana. Di ka agdisdesisyon asiksikalaan. Anya ti kunam suleng. Ilakla ko ni Andrea ti balay kandaga nga impatawid dagiti dadakkel da. Ay no, ang mukha di ti kapsat na ti kasta ang plano na. Sigurado nga inlimod namanen Saan mo ta mabalin nga isula ang tagdesisyon? Dayta nga road. Agpatpatulong pa'y kanyak. Tulungak kano amang ilakaw. Ngamjak kaya tanarigat ti mairamraman. Husto lang ti desisyon mo bakit? Narigat ti mairaman. Nang runa no tawid ti saritaan. Wen lakay. Ibagaklaangan kin ni Mirasol ti plano ti kapsat na. Iti kasta. Ammo na ter aramidan ni Andrea. Wala, dakil agulo na ita no maila ako na. Kat saan mo't nga ammo ti kapsat na. Anya timbaga ng tisuling din ka bakit? Ilakla ko kano ni Andrea ti dagaken balay nga impatawid dananang kantatang. Ay nawa, apay ka nung ila ako na. Una, taipadas na kano matigasat na ijay abroad. Ay, nalakaya mo taga-brom. Dayta nga rod ti di na mapanunot lakay. Isupay laang mat nga addasad-sadot na ti agabroad. Kandakil mo't laang ti kasapulan na kwarta. San pa sigurado no makapasa? Ipagharap na siguro analaka ti agabroad. Kasarita ma, ibagam adi na ilakla ko ti balayaw. No plano na ti agabrog, agkita pa'y laang iti sabali a pagutangan na. Gatangan talaangan ti balay lakay. Numano ti bagana, kat iso ti yutangan ta. Sayang dayjay, no ilako na iti sabali a tao. Sige, aglunak laangan no mano ti preso nga ibaga ti kabsat mo bakit? Anya ti masapul mo? Ilaklakom kanumot ti dagaken balay dananang kantatang. Wen, husto ti indanon dakang ka. No di mo kaya ti agnad ditoy, di mo ilako iti sabali a tao. Kasapulak nga rod ti kwarta ta agabrudak. Ay nawaw, nalakalaang kan ka ti agdisdesisyon. Siya kun ti makaamoy ti bagik. Di nakman ngaminan isuro. Inton madamdama, ibagam tumanan akasla akbalda daw. Mano ti presyom, taanusan mi nga yutangan. Gatangan yung arawd. Una, may mayatlat no siyak ti pangilakwam. Kisayam laang ti presyong, tadamot karbangak iti da ito abalay. Nalawag ka de, Adda ka di kontak mo iti kabsat mo, Mirasol kaanakan. Manmanula ang agparik na day di anti. Busy ka no iti trabaho na. Anya ti kunana, at day jay abroad. Wan ka no mat anti. Apay nga rod ana ibaga ti may sa akalugaran tayo. Anabayag kanumot na makitkita na iti may sa nga inuman ijay sentro. Anya? Dayta mo tinaistorya na kanya.
Iso nga uray da kami kan Uncle Yaw, kat mas daaw kami. Nukas na, saan gayam apod no ti panagabrod nga ibagbagana? Nalabit akasta kaanakan. Ay nawaw, kaslabak nang dadya at tao. Nang ipananan nga iti kwartana. Kunta kamlatan, tapno maamuan tayo ti pudno. Uray kunta kak, agulbud tumutla ang anti. Urayan tay laktan ti panagawid na. Talagang awan manaknakam dadya nga Andrea lakay. Ay nako, apay man ang tikapsat mo bakit? Saan madgayam anagabrod? Anya? Inulbudan da tayo. Saan apod no ti panagabrod nga ibagbagana? No saan anaga bro? Sa dino nga rudin tayan na ita. At dayjay syudad ah. Anya? No maibos ti kwartana dayjay, sigurado nga agawid to. Pag naadam nga rod dito'y balay no agawit? Ay sa anak nga umanugot. No kayat na, agnaid iti kalapaw anagnaidan tayo idi. Nasaysaya at pa'y bakit? Narigat tagan anawa. Kan barang agnakam matla ang tikapsat mo. Andrea, Siyak nga rod manang, ay nangaw, sa dino tinaggap-gapwang? ijay syudad manang. Nukas na, husto ti bagbaga dagiti kalugaran tayo, asaan apod no ti panagabrod mo? Wan manang, sa anak abroad, Ay nagluko kan? Nangip-ipanam nga rod iti kwartam. awanan manang. Ingastos mo iti awan ka is kan na abanag. Ay, pangasiyo ko ma, tapalubusan nak nga agnad iti dayto abalay manang. Tulungan nak nga agrugi manan. Ay saan amabalin ti kasta ka panunutam? Anya? No kayat mo, agnaed ka iti kalapaw anagnaedan mide. Anya? Tapno masursurom ti tumakder iti bukod mo asaka. Agtrabaho ka ngamin. Saan aday ta kinasadot mo ti ipakpakat mo? Nagawid mo't gaya mo ni Andrea bakit? Lakay, idi may sangal daw kanulaeng. Iso ti agnaed iti kalapaw damira soul. Nagloko na ita ka na kanta. Nalabos nga rod. Sakit ti ulo ti ipapaay na iti kapsat na. Sinayang nalaeng ti kwarta nga imbayad ni Manang na Mirasol. No nagpuunan na latta kuma, di nasayaat kuma. Ti damag ko kat mahilig ka nung amin iti bar. Isumo lang tinangag ko nga istoryada, lakay. No adda iniggaman na a kwarta, masapul a gastusan na amin. Naimbag ko man no nagagat nga trabaho, tapno masukatan ti gasgastusan na. Saan mo nga road? Kasaritan man kiday. No kayat na ti ag-extra ti bikiri ti kasinsinda. Agadal nga minon ni Jelly, ijay syudad. Awanan ti katulungan ti anak ta. Kumusta mo ti kasasaad mo ditoy, Andrea, nakong? Nasaya at latamot ante. Naimbaglaengen ta manugot ti kabsat mo nga agnaed ka ditoy kalapaw da. Kayat kukumati agnaad ijay balay ngam di damok kayat. Binayadan da nga rod ken ka. No apay mo ngamin nga inlakok day di abalay ah. Sa anakit din ah makasublay. Awanan ah. Kapilitan nga agano sak ditoy. Di mo't imbagaken ka ide, adi kag dardarasudaws. No di mga kada kayo. Saan siguro akas ti tinagbanagak ante. Talaga ang maudi ti babawe. Ngam saan pa'y mutkit di anala daw ti amin kaanakan. Wala nga manumot ng titawan ko ante. Saan pa'y anala daw ti amin. Aggagat ka, tapno nasaya at tumot ti pagbanagan ti biyag mo. Narigat ti agsadot-sadot kaanakan. Kastaman nga ro ti aramidak ante. No kayat mo, ag-apply ka iti bakery ti kasinsin mo. Agadal nga minin ni Jelly ijay syudad. Mabalinan ti agaplay ita ante. Wen, mapan ka. Ngampang nga asim ta aramidam ti pagrebengam. Aggagat ka, tapno na pintas tumot ti masakbayam. Ay, nawaw! Di pa nagbaligi kat adamat laang iti bukod tayo nga ima. No nagagat kan responsable tayo, dakkel ti tsansa nga agbaligi tayo. Kanayon tayo kumaalaglagipan at ikinagagat kan kinaresponsable kat tulbak iti panagbaligi iti biyag. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan.
Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyag. Mang tadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaammo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Pasensya kan, no naladawak iti oras na nagtulagan ta. At dapay nga minti nara... anay ko. Apay ako mabil ka ngay pila. Makapaawan ganas kan tumat ngamin? Sorry nga minan Saan ka ko mga agungot kanyak? Please. Agawid kakit din. Ay no, apay nga agawid akit nagtulagan tang agdate ta ita. Isungarot nga imayak to may kasukunan. Saan na matuloy ti date ta? Ay no, apay ngay. Naa, agsaludsud ka pailaang no apay? Laladawak lang ngay may kastamot tinti bagam. Sa nga pulo a minuto lang matiladaw ko Uray pa'y may sa minuto dayta, awan bibiyang ko. Amumat ajak kaya ti maladladaw. Sorry, siyak manan tinagbid to. Kastoy laangan, tapno saan ka amaladaw akanayon, agnaad kalaangan dito'y balay. Anya? Agden na talaangan, tapno sa anak mat amabannog nga mangururay kan ka, tunggal adat papananta. No talaga ngay ayatan nak, aramidem ti kayat ko. Sikat ti agad jas, ta sikat ti lalaki. Day, agim impake ka mo't kardeng anak ka. Unang, tag naida kong itaenda pilar tatang. Anya, uli ito man timbagam. Agdin na kaming kin pilar tatang. Ay daw, apay agdin na kayo. Kat saan kayo upay mo't anagkasar? Tapno maliklikan mo't laang ti saan mi apagkin kinaawatan tatang. Panagkunam ka di kat day ti solusyon ti parikot yo. Ti ugali ni Pilar ti parikot. Kumabil mga minday di anobyam kardeng. Anyat amo tayo ngay manang. Ang mga no agbalbaliw no kanayon ng agkadwa kami. Awan lat amok iti babae akas na. No siyak ti sika, di mo panggapan ti mapan ijay. Adda punto ni manang mo anak ko. Siyak mo't ti makiden na. San mo't anak kayo? Na, ipilit na pala ang ti kayat na. Ti pagsaya atam laang ti pampanunutan mikin ni tatang. Ngam no kayat mo ti kasjay nga asawa. Ay katadakan ka Daytoy, ti agbalin asilid jo kan Pilar. Agyaman aklaunay, tayo manugot kayo nga agnaidak dito, nana. Sa anak pa'y kumanga umanugot nga agdan na kayo. Nga mipilit mo't ni Pilar ti kayat na. Awanan na aramida. Ay, kuha nana. Ano samla ang ti simple abalay mi Ay, no. Nairuamak mo't lang iti simple apa nagbiag, nana. Takas ken Pilar. Sa anak mo't iyanak abak nang. Nasaya at mat nga rod no kasta. Agkikin na awatan tayo, nana. Agrubata kon Pilar. Agtrabaho akmanan ita. Mabiit lang kardeng. Ha? Ada ka di ipagatang mo kanya? Ayan ti ATM mo. Apay ti ATM ko. Anum ko ma? Naa, saludsudong pa'y laang no pangusarak. Siyempre, siyak ti babae kada taadwa. Kat, Nagrigat kamutin ang makaawat. Siyak ti babae iti relasyon ta. Iso arumbang laang asyak ti mangidulin iti ATM mo. ay kuha, Jay. Itad mo ti ATM mo kanyak winaw. Saan kami pa mo't anagsweldo? Nagswildo kay man wino saan, itad mo ti ATM mo kanyak. Agraman ti password, takas na ko nakitayan. Siyak ti babae iti daytoy a relasyon. Saan amay parbeng ti kasta nga aramid mo, anak ko? Ay nawaw, agtugtugawak laang dito'y nanang. Awan mo't dakas nga aramid kada kayo kat. No apay akas taman ti panagsasauyo kanyak. Ay nawaw, di ka man agin didiam mo dita.
Amok nga amom no anya ti kayat ko asawan. Apay ngamin adi yung ibaga no anya day tatap no maawatak mo't. Nangeg ko ti panagsarita yu ken karding itay. Kat, Apay mo't ngayon nalam ti ATM na. ninanang mo't. Siyak ti babae, iso asyak nga ro ti mangidulin iti ATM na. Wen angam saan kayo pay mo't anag kalaysa. Ken awan pay mo't anak yaw. Agpudno ka man kanya. Pinagnaed mo ka din ni karding ditoy, tapno maaramid mo ti kay kayat mo ken kuana. Saan na? Inuray mo kumamat nga iso amis mo tinangipadulin iti ATM na ah. Nakababain man ti kasta anak ko. Hello, Manang Maylin. Nasaya at mata sinong batang matlaangan ti awag kong ading ko. Anya ti ibaga maya, Manang? At daoting tayo ita. Nag-text akmat kan kay di Sabado. Ay, unan niya. Agsagana kayo kan Pilar, tadagasan kayo dita. Saanan, Manang? Ay nawaw, apay kumasaan. Nabambanlugak, Manang. Aginanaak pa'y. Tapno at dati ipigsak agtrabaho manan. Madimat lang no trabaho akanayon ti adda iti utak mo. Masapul nga agtrabaho ak. Ngamin, nagado ti kayat ni... ti kayat ko asawan. Agur-urnong kami, Manang. Apay, gastador day ta Pilar, iso amasapul nga inaldaw nga agtrabaho ka. Saan, Manang? Kamalilaang ti panangawat mo iti imbagak. Sige, Manang, agpakada ako. Tamaturog ak pa'y. Agsagana kayo matan no at dati outing yo ita. Kardeng! Kardeng! Ay nawaw, bigbigatan anapudot ti ulo manak ko. Apay ka di aya. Sa dino ti ayan day takarding nanang. Itay pay asuman na uak ditoy, ngam kaslawan mangmangagda. Kat no naimas ti turog na iti sirok ti kayo di tarwar. Ay nawaw, nakaturog ti loko. Wan anak ko, di mon disturbon tapno makainanamot. Ammom ama minsan laeng iti makalawas ti day off na. Ay saan ama balin ti kasta kanyak nanang? Pangaasim ta di ka aglablabas anak ko. Asino ti saan ama kaungot no kastoy laang nanang? Naurnungan ti murang na, ngam di na mat ilaba. Ay kat pakigalgal mo pa ilaeng ah. Awan mo trabaho. Ay, saan ko pinagnaadday ta akarding dito'y balay tapno pagbalinan nak ababaunan na nanang. Naimas nga agpay so titurog na. Kita akman no anya ti aramiden na nubuyatak iti danom. May sa, dua, talo. No, anya da jay. Pilar? Asino tinangibaga kang kaamabalin mo ti maturog, ah? Ay no, aginanaak mo't ah. Italaang manan anak di ofak. Apay mo't abuyatan nakpay lang iti danom. Agyaman kalata, ah, tasaan anapudot ti danom. Apay ka di aya. Imbis amat maturog ka dita, mapan mo kit di igalgal dagiti murang mo. Mabalin ka Ay nga. nakardeng, agbain ka kumamat ah. Saan asyak ti ibabaon mo? Siyak mo't agtrab-trabaho para katatayo. Wen ata si kangarod ti lalaki. Kit si ka ngay. Anya mo't ti maitulong mo kanyak. No ultimo manggalgal iti murang ko kat kasadot mo. Saan asyak ti pagpungpung tutom dita? No siyak ti makaunget, talaga di mo magustuhan ti aramidak kang ka. Unay lakit di mo't ti kasta anak ko. Apay nanang, kanunungan nyo ti kinasadot da di akardeng? Kaasimot jay tao iti kastangar aramidem. Ay nawaw, apay akaasya nyo ti sadot? Saan mo't asadot ni karding kat? Ala ah, kanunungan nyo pa'y nanang. Kasanulaangan numaamuan ti pamilya na ti kastangar aramidem kan kuana. Anya ko maita kanyak. Amangan nuguraan na ka ti pamilya na. Aglablabos ka mo ngamin anak ko. Amangan kunak no inton madamdama kat oray ni karding. Agbabawi moten anakiden naken ka. Naan ano manen ti bibig ni karding. Dinanog ko nanang. Ay nawao, apay adinanog mo. Kasano, kat naturod matan asumungsungbat kanyak. No adda ibagbagak, maditi pa nagsasauna. Ay naumalakit din ni karding kan ka. Nasurok ang makatawon moten anagan anos iti dandam. No nauma, di pumanaw. Anya, Mapanak iti ayan ti gayem ko ita. anya manen ti aramidem ijay. Anya kumapay ngay,
Agpaanginak ijay Makapaasar day ta karding. Kanayon laangan apapudutan na ti ulok. Ni karding pailaang met ti pabasulam. Naglawag asika ti ayan ti parikot. Sa dino ti papanam, murang munsa mo dagita. Wala na. Pumanaw akon. Anya, Saan ko na maanusan ti ugalit anak yo? Pasensya kayo, nana. Inaramid ko mo ti kabalak. Yung talaga siguro asaan ada kami tinaikari para iti tunggal maysa. saan ka mababalaw? Tapod numit ang naglablabas ni Pilar, baro. Isong agawid aklangan ni Jebalay, nana. No ituloy mi peti kasto a relasyon mi. Ang mga numakabil ko ti anak yo. Wano saan? Ang mga nusyak ti mabagtit. May mayatin ti lumiklik, nana. Ti ATM mo nga'y. At da dito'y nana. Naimbag tasan ngayon tugot ni Pilar itinapanan na. O sige, agrobata kong sakbay nga agawid anak yo. Ibagayan to nga agwinnaswas kami latan, nana. Kunaklakit din no adda bisita ni tatang. Si kamot gayam day takarding aging ko. Siya nga rod manang. Dituya kong agnaid. Ni Pilar nga'y. Awan kaming kin Pilar. Ay nawaw, itian niya aga po. Ano ta bibig mo? Awan da ito yung manang. Agpudno ka man kanyak karding. Aging ga kadiita kat kabkabilan na kadayjay a babae. Tinapatag, kat nakiwin na swasa kong kankwana, manang. Dayta ti ugali ni Pilar adimi kayat. Bayulente a babae. Naimbaglaangan ta saan ka matakas jay? Saan ko maaramid ti mangkabil iti babae, manang? Iso apilyem kumamot ti babae asaan ako mabelading ko. Apikit din nga ibantay mo ti bagim iti babae akaskin ni Pilar. Ayan ni karding nanang. Awanan ni Kardeng. Ay nawaw. Kasano nga awanan nanang? Awanan. Pinanawan na kan. Anya? Agwin naswas kayo kanaon. Nauman iti aramid mo. Iso aday jay. Pimanawan. Saan man asyak ti ang angawan nyo nanang? Saan ka ngang angawan? Ibagbagak laang tipod no. No saan ka amamate? Mapan ka iti silidyaw. Tapno makitam amismaw. Anya? Italaang ba rin ang nakitak ti kasta pa nag-iisam mo, kardeng anak ko? Wala, tawanan ti parikot ko, tatang. Awanan ni Pilar aka na yun amang paspasakit keng ka. Putno launay, tatang. Naimbag man, tanasyan kamutlaang itibagim. Di mo inuray ang mabaldado ka. No kat nagbalinak abulsag, saanan itatatang? Saan ko nga urayan ang mabaldado Kastaa, nagado a babae dita. Day kumama na singpa ti pilyam anak ko. Di mo ibantay ti bagim iti babae, akaskin ni Pilar taawan Si kantum laang tinakakaasay. Di ka matagtagare, anak ko. Maikawak nga rod nanang. Ay nawaw, saan ka amaawatan? Sa anak anairwam nga awan ni karding dito'y nanang. Ay nawaw, no kaano mo't anauma jay tao kan ka. Saan ko pa yan amakontak? Awanan maaramidam no nakadesisyonan jay tao. Ang mga nuadapay namnama nanang. Anyat kayat mo asawan. Mapan kayo iti ayanda nanang. Ibagayo nga agsubli dito'y balay ta agbalbaliw akon. Na, apay asyak ti ibaon mo nga'y. Alamot tan ananang, tulungan na kuma. Ay, nakababain ti mapan ijay. No naturod ka, sikat ti sumango iti pamilya na. Saan asyak ti ibaon mo? Sino day? Ni Pilar, tatang. Ay nawaw, anya pa'y laang dyan aramidin dito a babae dito'y balat. Kaya't na kano ang makasarita ti kabsat ko, tatang. Awanan ti rumbang nga pagsaritaan da. Isumot lang ang timbagak. Ngam ipilit na ti kayat na. Kardeng! Kardeng! Rumwar ka dita, tagsarita ta! Kardeng! Nakalaalaaw pa'y mat. Isong araw. Ay, nakababain ka dagiti kaaruba tayo. Tinasayat, ringam ni Kardeng. Ibaga masangwa na dito a babae tapno agsardungan. Ang mga noan niya pa ti panunutan dagiti kaaruba tayo. Pangaasim Kardeng. Anya pa'y lang aramidam dito'y Pilar.
Agawid ka kuman ije balay. Awan tamot na. Itaan niya aga po nga agsubli akpay langi jay. Urnusan ta kumati parikot iti nagbaetan ta. Lading itak, ngam saan to ang mapasamak day ta. Uray agbalbaliw ako. Oho, inuolbod man na ta pa nagbalbaliw. Uray agparinto mangak iti sangwanam. Orag sangit ka pa iti dara, saan ang agbaliw iti kapanunuta. Please, kaasyan na kumamot Dinak man arakopan, nakababain pila. Alamot tan akarding, pakawanan na kuma. Noon niya ti imbagak, isuday jayan. Kat no awanan ti ibagam, pumano kan. Di mo disturbon ti panaginanak, tadaman ng trabaho na malam. Ay, awanan nanang. Talaga asaanan akayat ni Karding agsinublyan kami. Anya nga ron ti maaramidan tayo no kasta ti desisyon na. Anya nga tanuda kayo lang ti makisarita kadakwada nanang. No anya ti desisyon na, iso ti irespeto tayo. Jak lakit di kabailan no ni Karding ti mapukaw ko nanang. Ay, day ti ganabam. Awan tumo ngamin ipangag mo asao. Ni nanang mo't. Kanayon mo ngamin akabilan jay tao. Naglablabos ka iso akasta. Pinanawan na kalaki nga road. Kasanuak pa yan itananang. No saan mo pa'y laabaliwan ti ugali makasta. Ken no awan ti lalaki ang makaanos ken ka. May salaeng ti maibagak pilar. Agbaak kalatan. Kaasilaeng ti agbalin nga asawam no kasta ti ugalim anak ko. Ay, nawaw! Agbalin tayo kumaan na saya at kan managayat iti karelasyon tayo. Tauray kasanupay ti kinasingpat kan kinaanos ti may sa tao, no aglablabas tayo, dumtang tulad ta ti aldaw ang maumada. Kat amang ano isupay ti panggapwanda amang panaw kada tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.